Membru F-FDTL na'in 10 husi kompañia enjeñaria konklui formasaun kona-ba Training of Trainer iha ETDA. F-FDTL servisu hamutuk ho DCP delega membru F-FDTL na'in 10 husi kompañia enjeñaria ba tuir formasaun kona-ba Training of Trainer iha ETDA, hodi prepara sai treinadór ba militár enjeñaria sira seluk. Komandante Forsa Apoiu Jerál, Koronél Celestino Pinto da Leba hateten, atu militár sai profisionál no modernu, tenke iha kursu oioin para sira hatene dezenvolve sira-nia an, unidade no komponente sira. Partisipa hodi bele dezenvolve mós ba unidade no komponente sira seluk. Se hanesan enjeñaria nian de'it, entaun ba enjeñaria. Mas se hanesan komunikasaun, parte komunikasaun ninian, hanesan ohin instrutór sira ko'alia katak 2 ba 3, level 2 ba 3, entaun ha'u hanoin bele loke, prósimu ne'e bele loke ba komponente unidade sira atu bele mai partisipa. Mas proposta liuhusi Forsa Apoiu Jerál, i depois Apoiu Jerál hasa'e ba Xefe Estadu Maiór Jenerál, depois ba komponente unidade sira para atu bele oferese sira-nia pesoál sira mai tuir kursu ne'ebé agora daudaun enjeñaria hala'o. Kontinua nafatin ita-nia instrutór sira pedidu husi ETA para atu mai hanorin. Forsa atu sai profisionál, atu sai modernizasaun, tenke iha kursu oioin sira tuir para atu bele hatene dezenvolve sira-nia an, no mós ba sira-nia unidade, no ba iha komponente sira. Mas primeira vez loke ba enjeñaria, ha'u hanoin loke ba instituisaun tomak, maibé ha'u mai ne'e haree de'it parte kompañia, unidade enjeñaria de'it maka ne'e sira na'in 10. Mas prósimu tenke loke para sira hotu mai partisipa. Mas se hanesan espesialidade ba enjeñaria, entaun ne'e labele. Se ETA loke hanesan ida-ne'e hanesan livre ba unidade no komponente, entaun bele loke para sira oferese sira pesoál sira mai ne'e para atu kontinuasaun ou treinamentu ne'ebé mai ita fó ne'e. Ida-ne'e maka ha'u-nia mensajen. I obrigadu ba ita-boot sira na'in 10 ne'ebé maka primeira parte husi ETA mai hanorin ne'e durante fulan ida, ne'ebé balu hetan valór másimu, maibé hotu-hotu valór di'ak, ne'ebé fila fali ba unidade enjeñaria atu dezenvolve ita-nia unidade para atu bele kontinuasaun ita-nia servisu. Tanba unidade enjeñaria ne'ebé unidade independente la'ós ba instituisaun, ne'e ba Estadu nian. Tanba saida mak ba Estadu nian, kualkér instituisaun ida atu husu ita sempre apoiu. Relijiaun ninian, kualkér instituisaun ita sempre apoiu servisu. Nessa parte edukasaun ninian, husu ita ba apoiu, kualkér de'it, husu ita ba apoiu. Hanesan uluk liubá ita enjeñaria ba apoiu iha Libanor, fila fali mai, hamutuk ho ita-nia parseiru Austrália sira, ba servisu iha sira-nia ne'ebá. I agora daudaun ita kria fali CTOAP ne'ebé maka agora daudaun ba iha Sudão do Sul. Mas kontinua projetu enjeñaria, i para atu bele preparadu kualkér iha momentu sira bele hala'o sira-nia knaar. Enkuantu Diretór Ezekutivu ETDA, Januário Neto, kontente tebes tanba bele finaliza formasaun ba militár na'in 10 ne'e kona-ba TOT nian. No nia objetivu atu prepara kandidatu sira, liuliu ba sira ne'ebé espesializa ba enjeñaria, atu sai formadór no fasilitadór iha futuru. Maka eziste kuaze 20 anos iha Timor-Leste, ami konsentra iha vocational formasaun. I ami sente kontente tebes, ohin ita konsege, ne'e, atinje formasaun ne'ebé mak ita halo ba membru F-FDTL nian, liuliu iha TOT. Iha TOT, formasaun ne'ebé mak iha nia objetivu para atu prepara kandidatu sira ne'ebé mak liuliu espesialista sira ne'ebé mak enjeñaria, atu sai formadór, ne'e, iha futuru, fasilitadór, la'ós de'it sai fasilitadór, maibé bele mós sai hanesan líder iha seksaun, iha unidade mak ita-boot sira servisu ba. Iha loron 15, ne'e, intensivu, formasaun ida-ne'e, iha faze rua. faze primeiru, ke liu sertifikadu 2, ne'ebé mak ita konsentra liu oinsá mak partisipante sira bele dezenvolve ne'e estratéjia i komunikasaun. Estratéjia iha hanorin, i fasilita ou transfere informasaun, abilidade téknika husi sira ne'ebé mak iha ba membru sira seluk ou ba partisipante seluk ho efetivu. Iha sertifikadu 3, sira konsentra liu oinsá mak dezeña, oinsá mak lidera, oinsá mak bele implementa koñesimentu, abilidade téknika, no mós abilidade koñesimentu sira-ne'e hotu. Formasaun, quer dizer, atu di'ak liután, husu ba partisipante sira, ita-boot sira buat ne'ebé mak ita aprende iha ne'e, la'ós hela aprende de'it, maibé importante mak ninia kontinuasaun. Tanba ne'e mak ha'u dala ida tan atu termina ita-nia formasaun ida-ne'e ho rekoñesimentu, hanesan sertifikadu, buat ne'ebé mak ha'u apresia mak membru sira F-FDTL nian, partisipante sira-ne'e, ita-boot sira-nia servisu maka'as, provas duni, iha durante loron 15, ita hatudu duni dixiplina ida ne'ebé mak merese duni, hanesan militár. Depois, sira-nia komitmentu, servisu maka'as ne'ebé mak sira hatudu, ida-ne'e hanesan buat ida priviléjiu ida mai ami, hanesan ema ne'ebé mak transfere abilidade ida liuhusi formasaun. Partisipa iha serimónia ne'e Komandante Forsa Apoiu Jerál, Adjuntu Adidu Defeza Austrália, Diretór ETDA, Komandante Enjeñaria, ofisiais, sarjentu no prasa F-FDTL. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.